tam phaliya borok munchu ma le choka tini le amti nasima joraka amting leru bisma su sachuk ko chol cha khija tongnani okek chau honai chol jagala tam chol changna to Hai tam kirima sisa ke asugoi tongkha live loitria andra gundra boroni phekanang kokta sadi tini ani tini je ang sa opun khaidi tini live triya hoi dinner khallange akon bujikha akon tangoi nung bukhnai rok khengkle atuyangoi tongkha ori ni te khaksa ke biang thangasa o sur ni sakani ke biang thangasa oma boroni musingya serangya ke hai ke kanai tongkha ahare bunu ge tamnu nogosi nin buskangosi ba nin buskangsunom tiri kanmale haida thangde akon dress change khlai phegedi abone pore kok salayano do please ati korok ta sadi ehe obon kani tana do please tini salsa monu kani tana do nung buma hai borok ha ang asuk office ni lengi phemani ane kokisa pana khanaya amate atar patar tamo rok mang sai tongo ang hamjakli kisa pano amate ongmani no akong ning ani tamle hamjakha bukhani khengkle ke bo hor bukhani khengkle me pu lipstick phul ke bo ta phul di pu sakal thining na heng pu ha ri barakan ke bo ta kan di pu bunyung na si bo haing na si bunyu kiri ja tongsina ha asol ke nang sana sa ya buya nang sine bono khairu koi phaimala pu ni no ko ha bo maima se ngi tongkhana asa dine ang bo phaimia ba ha no ko sajung tongma ba chala borok ni khairu koi phaijala tam to saklai bu phaija ka chi to phaya tongsakli ye ongkha bisi kok bangna kokna ta sadi ongkha chukhe tongsidi ani bokhoro haino tini tumplajak tongthogya office ni kam paya haino jamila nungkhai bujiya tawka tam kok bang kirja ki tongsa ha ni chapi narak ti tai ni nok pus phaya tile oma ke phabrung burung no kaisel ti kongma pangsinai taram li ang tai phaya ni noko tini ni sini tai phaya saka bele kupunyo sawa ang sorry akon ano map khairi sidi maisa de thangde horongkha ang tuni riano nung tabu bahai ke sachung thangnai unong ya ang sachung thangmano ang thige ba beleke se sabla nang ala ta buri ka hamnai kaijek mano bukhane ro khengkla yari para ro kanya ha i porong nai kaijek ti ani buka sawo hai ke kokta sadi nung ang le seleng na kha asa overacting na nangya angka akong phati ang kek sanama ni nono sarigana busak thoka ni kek thoksuka khana bo phai te waisa ano kek sanami sar de do oh haida akong khana ta phanya di borono ni nogro mo moilang ni tongka poriskar khaire phayana to ang khana ta tin phanya akon hingke Mia bai tini odres kanai phaija okha abo ba seche pairi khable nono hingke o sakane ke biang thanga tese ama haidre sitra tamo kanai phai lamate bahai ke lai phekanang buinona nasik tongkhana o buri tama ati dress o kan hine ma tama lasia sasu o dunia ni boro ro asa sita ya dunia ni boro choto sobo kanu common slop ti dress ba nang tamasa saje na khapa sable ni buri hini asa ano naisumi tongnai ba tamasa pokro ko tammo bokok si phirgui tongbla ha akol kuri brui nona sayada hai hini nona angmang se pai dibla abo nungbuhur painai sabo baithang o nungboibe bazar thangtana anakarui bal ati rok sini wan chupi tongko thangya bule kebo ba ama baisyo sukang thang bule ama niri panya ne apro paitu mas bule opupo nono ang kaham ke ne sinio ang saimano borni ni ama sularok bai thangna ta na daily facebook thongmani facebook ni sila katal deman oni ne ma hai tomung samuni ba kanya bui ano tolo sung tong liye anin chala sa se nang sago nung poro an tolo no phun khale ko tu khumle apon ba ka bui ano logi te tibe tabu oni dara te si juk tu kishu no joli phen bu kha bising busa hamja busa wan chok ni ba ge ang ni chino kapal ka hamje nu no mane nang khe anam te ro su ni tongo o kopal ni kok no ta sadinang nung bu kha bising hinai tongkhana o
ano mane nini kopal busu khamya angkhe tamo juda ba buibai sadi do ano kisa sai khonari di nini bale sile khabaya bule tamo sanani chilabo naithok sakiri bo khlai tongo ano ba hamjago buri rongni tai tamo nanghno chila hamjakni mangkha nang khabule nung ano ang chakri khayo hini se hamjago na bujikha tam kong sai buchiri sine tam khe sasine nyono oma hinkele tongmangla khana mai tongmangla kha nung khe ane hamjakma no seri si hini wanchugo nung hamjakma se saimaya kho hamjakma tamo hai oke ke sabo sakasa khaksa ha sabo phainogo masa sukle phaikana kek raisai phaikana norok ang phaya sini nini third class kokro ano saita khanar jiri sawo phanya ni nogo kebo phaya angno mai akhuyo ni chata diboni sme phai kam khaimani ni norong naiti busu poriskar khairka nang tamamti rokni wanchu to nini okokle bohogo hotamungya no bui phaikya ang si tongo yake tuinungei hojom khairo hoti nung okubui kongno jibono paltai mangla kubule kubunya tongnai nung hai akol kuri buri bahai ke ane nogo alka boro rongno habre dikhana nung ha ane permission sara nung ati atar patar kokta saside ang khanai maliya ha agi ke tamsa onok nini po ani po haingai se naraku om hai irai sire kongno sabla takhani nok thangka nung hai third class borong mane an kapal hamianu nung thingno saka an kapal hamianu no mane an kapal ha hamia ba nengano thaprare khika ba asa ko kisa sama ba ja nengano yakti sa nai nyai ki nang bono tini chimi neng bai te krika kuno krika mane krika an te phun bota khaji ang bonung hai buri bailing nangya akai kha okla chi sakha thangde kutul leo jakani nengano agi ne haitama tongri nin ro ba phirok phani ang tabu te phirok phaya ang bo borok bule an bo bukhara kha tabu ke nung ba haiki kakmang kamang ang tai nin ro phirok phaya nai ti nung nukana nung hai buri bailik ang bo nangya sika nung batamo ani rangni bago simise nung anaro tongo angke si tongya deba nono ri tongo sari tongo to phano sini ni bukhungni ate kok khonanani nangbla tinu sakanung tini ni chimi ni bo nalia ni bo chalia nai nyai kena ang bo nono nung ban lokita phaja ang to phun phan khaya nono nai nyai kena nung hai buri rang rekhe haino yakung tola khulai tongo buji khada amo hairi bara kanai sidra kanui ang nangya amo hai buri kutul diani mokol busakangni sai de mangkha kaisa kok mohes babone kok tamong kha kubuino office phaima bo chupchap se tongle khonawano akon kaisa kok sawano sai mangkha pin buri be kok banglai kisa phai pung hini sawai amo kisa khanaka aboni bagoi nono khana de hino tamo kok no sadi ba phat borok walai mani no de nang walai hini tong asuk 5 বছর hamjaka 100 kaglai khana borok sajak yang nangjagono tamo kok no ba asuk sotoni sa te kaisa important kok borokni walai ma jaga bini burini hamya kusta phana ta sadi ulakhe bonono sini tongnai bani burini se jaya sabla ang amo haike onek thokaika haida abagai no bo ano phaidi hino nung bai kok tong bukhana kok sanani nungkhe boino belai advice you abagai nung bono ulta pulta advice khe ulakhe borok ni hamlaikhe nungsi dus ongano abagai nono ke sakang no sai mariu nung o musuk bura no de adar sanani phurungoi tong sai manjak aba hamjangmani no hamjangma belai bangkhe amuti nongo o borok muni sobani saipan se sijak bole bapre haise muni tongo tabuk lunch time ang babai malai phaigana ni aro baki project ni kam horjak kisa khaidi email o horjak lunch break ongoi tongkha tamo ongoi tongsa himde canteen o thanglai gana tini canteen o thanggalak ang norok thanglai sidi
tamo hinma kok sini dolo nungkuri ke moja de nangba hindi nung jesu pan sadi tinile thangmangalak norok thangai chai tongi laidi ano logita sodi te barbarta phaidi anorok akon ta jole di nini problem sikabele ang phaidi ang bekok salai di ang nono kaisa buddiri ano nini problem tamo sadi nini problem sikaise ang aboni solution sanai bele ayang uyang tamo nasigui tong sadi tanla sidi sakaise problem solve ongnai sayake boro ongnai nung bukha bising tonai tamo lak ani buri be break up onglaikha ang no joli thaprari rijago ri bara kana hine ani no dosle ongkha haibo bonokari tongui maya tabo khebi naro tamo khaise thangnai lasisi tongkha ang se spragoi hormani tabok bahai khaise thangkha bini aro shika apuni kaisano solution te apuni kono bithi kri tamo do akon sagadi tamo ahare baba kaijagoi pai sidiba deli haike walai tongmani sai kaijagoi pai khengke haino problem solve ongoi thanai good idea nung thik no saka kaijagoi no ma pai sinai haibo bini bai kaijia kho hinai kaijangna po soya bole kaijagya khe norne o problem solve ongla haya khe norok haike no walai tonglainai ulok he samaya kok kubi de kaklai no naidi power phunok di power selato te tamo power kring ne bini bai kaijia khe tamong khaba khogoi kaijak di eba court marriage khlai di haya khe norni life nose tongnai ang sai tongo gurudev nungse ani tini nisimi nini kogle mana sinai pura angbo bukhao nangjaka bole kaijagoi no ma pai sinai haya ke problem solve ongla tamo hini ba sai horka asu khuji ke jongkhori thangka suti na harui kono na kono ongkhna hini se angni naro khaji ke phaisiu nugono khunawano khunani khusini khobor tangi phumma khlai ha ano ha nang bai break up makhne da break up mane nang bai te kono krikha ha ni girlfriend ngai ma tong khano ne ang wan sugya nung ani girlfriend onglo no hini ang nono ani girlfriend khlainani defai hai opor mun chupa kubi se kang na kya bule ka pa tam khai se na tawo bogban chamatkar khati kisa boni bukha kisa change khai re siri probu oh ga tam ni ba ma phai an chara na nya ba ga phai ha tam ma phai nung ani girlfriend ya tini ni simi nung ani bihik se mang se nai thing no cha ma bisi nom na khai tong chakala yes ma sawo nung tam hin sadi ha nung tam hin kaijak lani phaidi do kaijak lai sinai manata khaidi do please opukha ni sinung je ti so naw opukha open mani nai nung kaijak na hangka ang kaijak sinai ang bo haike nung bai hasal tongoi kok bang lai tong na mu chung ni ya kaijak na mu chung khata bulai